jingpule na Kitab banyngkong jong Samuel. Ladan uway ubreu na kajaj Benjamin ubakerteng ukish ukhon Abel ukhon Zeror ukhon Bekorat khon Apia ujaj Benjamin ubreu ubarispa bat uladon ukhon ubakerteng usol usamla ubabahabreu omdan breu hapdeng kipai Israel ubakam bahabreu ban yau na kiterpeng jong ushaning ukam jerong ban ya uno na kibreu kalajia bagi kada ukish ukpa jong usol kilaja kumta ukish ulaong ha usol ukhon jong yalam uway usyakri batpi batuyeng kelek batwat yaki kada te gilasyang keleng kari lom Ephraim bat kilayay lengba kari Shalisha Henry kim shem la shem yaki nangta kilapoy syakari Shaalim hangtaru kimdon kilayay lengba kari Benjamin Henry kim shem la shem satya yaki haba Samuel ulayoi ya usol utrai ulayatho ya dai une ubreu ya ubang ngalayatho happy day mau uban sasansyar ya upai jonga te usol ulalek sya Samuel haka khardab bat ulaong sngau bahase ya tho yanga ha ei kaying unong yo ilupa Samuel ula jubab ya usol ngadei manga unong yo ilupa kelek haswa jonga syaka jaka kenjang namar menta kasngi pin ya bam bat nga bat andamen step ngan sasya ba pin lek no bat ngan sayatho artat baro kat badon haka jingmut jong pi te Samuel ulashim shitendong ka umpanyang bat ulathe halor ka khle jong usol bat ulado bat uong hato utrai syempen slek ya pi ban long sem halor upai jong u Israel bat pin sansyar halor upai jong utrai bat pin pelai yaki nakakti jong kinong shon jong ki tibadon baro saudong kaktin jong utrai Jing tule na Gospel Markus ujisu lalai biang serot kaduriau bat upat belen ulayalum saudong jong bat ulahikai yaki tekat ba unang yad ulayoi ya ulebi ukhon alpias ba usyong hakaleng ap khajna bat ulaong hau tobot yanga ti ulayeng jod bat ulabot ya tekat ba udang syong bam haleng jong ulebi bon kinong lum khajana bat kinong pop kila yasyong lang bat ujisu bat kisenran jong namar kila yadon shibun tiba labot ya haba kistat an kiba na kiparisi kila yoi ba uyabam lang bat kinong pop bat kinong lum khajna kila keli ya kisenran jong balay yabam lang bat kinong lum khajna bat kinong pop haba ujisu ulayo sneu ya kata ulaong haki kito kibakot bakya kimdon kam ya unong pen kya Henry kito kibakpang ken ngamsyem lawan ban khot ya kin bahok Henry ya kinong pop ka Gospel jong utrai